Fáilte in a program. Agus an dú hasin irinneal an scíhanach is sin ar clúntin go bhfuil béithicin sáirichte as a scíide, nach tíic sibh cáilarain gus feichcin. An drasta hasin na seo an a scíide léite as a cíl bhód, fel a bhí pandan idir bhí fudach fad cha bhód 2,000 bliana a chanil dúnéad an feichcin had gomad dúd. An dú hasin doch is cáineach a griféir ha iad a bheag glach go leoa, nach tíic sibh cáilarain. Ha calamach gai a bhí fudach ar an eilin scíhanach fad cádas bhíchid bliana inis. Me choig bliana arás, hanig guhan huke an nuair sa bhaid catal a gra go ó pandan a fudach ar an eilin. Bawn an nuair sin a cháise gai a ránsachuig, is ha a bheag glachgaig leo an dú hain. Seo sin an dú as a cholie fas gircnach armadal, fad a bhfuil cadalm a bhí cáit san pandan fad a lá. Báilte a chalam, cymar hasif. Ha mi ceisci lawr, cymryd hasif sin. Ha mis a ceisci o'r môr yn tang. Hasif, ydw fi bial glach gygli pandan yn ish, fad jich bliana. Jes codwch ydw sin? Wel, yn eiche, nhw oes yr epi acum, chwilio mi gŵyn, as fod y gra. Calm, lwysg cyfel pandan sy'n chwilio ffasgyd a te acad. So, y chwilio mi sin, fa ffeim ac o coet yn hon. Sin glei un sin och, agos je ho fatsif sif fed fi y sio yn dŵ. Fa mi sio sy'n 3 laichen, had y hannu sy'n caslo iachu acum tylu, ha mi just mi Jonas yn y ffain y panda sio, a chaneli sy'n caslo filad, a cha isak am gyflad y sio achgyn. Glei fa, agos yn dŵ hasin gwys dolawns clait o'n pandan, nach chic sif colerain.